Ianach búháin eile an cúis de champíní rath na hhéireann man á chiarí le na náit bar grúpa dói ainú agus as na Babhta cearr canis a chinú. Bhí sé cholín na spárála chuir Corcaigh go gréibh na món, an éireacht le man á Corcaigh tata slí na champíní a chlí. Bhí dáthid na mór agus Michelle Ryan a Corcaigh den chaidan seo. Ciarraí has siad go maith im líana. Cé go bhfuil mór an éireann imreoirí an nasnabar ónaigh has siad éile histeachchan sa Ciarraí sin pas dain séireach ó Connell go ní chonachóir agus é sin báta sa líon ag ban Corcaigh-2-9 ní chonachóir ó ngarthanigh. Sin é agus cad é mar tús do Ciarraí in a riar cóir mar tána jazz, tiscin tána jazz, Mary O'Connell a bhí lornach freisin an pás curtha trasna go dtíobh ní cruthúr. Bhí sa cé go raibh deise ann agus mion tiongháil déanta, leaplaicáil déanta beidir ag cosantúir Corcaigh. Corcaigh inis. Sin pas má chofada le í féhílí agus an dara pas isteach a Jonah dosathe has siad. Lán de anam an seo áine ó Sullivan ó Vera agus í sin i gar isteach, well rialann bantáiste cé agus well bhí son a línta pasáta isteach sa bháid an son ag áine ó Sullivan. Bhí rialann bantáiste céach ní raibh sé bhaithe agus píos a beag alíonn an son ó áine ó Sullivan. Sin é go dtír. Agus an seileamh ar na ríiste co se lára ó Mahony an pasta go bhaithe cimátá Corcaigh go stig a ríiste an na hábáil well ní áin son ar Barry Ellen Bolger agus é cíochnathe i stig an líontáin ag Katie Quirk. Agus cad é mar túd mar cluiche do Corcaigh go dtí seán ar a féicear seán an lámh Áine Sullivan a ríis Katie Quirk Creek na hééis sin go sig de landtán. Beidir go raibh deisir a pass agus go raibh ceap mé griisi chunééis sin a chur a mú, but lean Ciarraí agus a six líontáin ar Creek na sé féicear sin lean Ciarraí glen a rúthair. Agus siar hin siad inis go sé mar Babhta ó bháin eile Cícrus agus Ocrus ar Ciarraí agus an lehoid buite ar naisicha ní le an báidúir sa báide has siad sa Cearnáig agus há líon Tá buinte amach an son ag Síofra ó sé agus well bhí son a tastáil ó Ciarraí. Bhí sé agus tháinig sé sin ón ráta ibre beagáí níos fearr in áir a féicear sin. Mary Ellen Bolger leis sin gic amach ná de leo Lorna Park agus é feachta ag dan na garthannaí sin níamh ní chuna chúid agus an chaid fáide isteach Anna líntisteach go Rachel Dwyer, Rachel haar naisiaríiste cé agus an darabáide don dara le feachta ag ban réile deiscirt Rachel Dwyer. Agus sin cool díra chun take Claire Ciarraí chun is coola áil pás fada isteach I dro Rachel Dwyer féic an anna Grimes san éir in áíire agus lean Ciarraí I dro an cool Croigh Síofra an Spórt tí thóg sí an pás arás go dtí Rachel féicear seo tóiste go chinnta go cé san éir. Le Ciarraí Babhta ó bháin eile Síofra rinci slí bháin slí eile ben chahar Donal I mbeor crochanta haar naisiaríiste ag Síofra siad éile isteach a rééis Ciarraí agus a líonta go patanta isteach an líontáin. Sin é go dtíreach agus an tuiscint a bhí ann ar atá ann idir Daniel O'Leary agus Síofra ó sé leis an pás sin. Bhí éasaicí go raibh sí chun leandraigh féicear seo caiisí déag sí suas cumáidí an líróid bhí Daniel I gcónaí ag glúiseacht caiisí lean Síofra a roigh len a rúthir sin an críochú hir a rís. Agus Anna Yasan son ó Síofra ó sé há sí anna chumpór de chur fad sa chléas agus há Daniel O'Leary éile isteach sa Cearnáig agus well sin de Ciarraí inis agus báide eile feachtaigh Daniel O'Leary de Ciarraí. Sin é agus cé a bhí ann agus an bhirt Síofra ó sé ag nasca le Daniel O'Leary a rís ó anna chuid oibre déanta ag Síofra ó sé chun é sin a cruthú casa ionach ó Daniel féicear sin ag féchan suas bhí sé féchan beidir an tro ar an taobh eile den cúil an sin, bud críochnaigh sé go híseal. Ciarraí sásta a loch leanúna sásta agus a locht bainistíochta sásta agus náid sa Babhta ceathrú canis gnóthaithe có. Yeah, I suppose, you know, we weren't happy with our first half display. It's kind of been a bit of a trend all year that we've started slow in the first half, and you know, we've been trying our best to fix it, but we've had games back to back to back and we haven't had a lot of time to train, but that's not a lot of an excuse either. Like, I don't know what it is, but we seem to be a second half team, and
you know, we're lucky today we were able to pull it back and get those goals.